Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Juga. Lalu nanya apa nih? Gua mau ke rumah Bapak Teye. Bapak Teye mana? Sono no, rumahnya. Tuh kan salah. Sono. Iya, salah bukan sini. Tadi gua pakai Google Maps di sini. Wah, maaf, bukan Google Maps. Gitu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. La haula wala quwwata. Ini yang palanya pada merah. Nah, Benar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, apa kabar? Sakit? Emang apa kamu kemarin nyampenya ini? Ya Allahu Robi. Iya, kita. Nah, begini. Orang jauh ya. Ya kita. Allahu Robi. Ini ada maksud dan tujuan apa ini? Ibarat kata jalan-jalan apa ada maksud dan tujuan apa ini sampai? Jadi kan emang kan mau puasa. Ya. Lah, kita belum namanya roahan datang kemari namanya sapa muka. Nah, ibarat kata, Begitu, Pak. Lah Apa? tadi saya dari sana pakai Google Maps. Orang nemu-nemu sih jublegan di situ. Tadi saya rumah Bapak Teye di mana yang anaknya palanya bagol. Bujung. Bukan palanya bagol, Palanya Bang. bagol. Katanya mau Bang Bagol. Iya, itu dia. Yang palanya merah be kayak burung sawariti. Nah, Tunjukin kemarin nyampe juga. alhamdulillah namanya begitu. Iya, Ini Pak. jadi namanya safari munggahan. Safari munggahan. Nah, safari munggahan. Emang juga kita ini orang Betawi harus ingat lagi nih namanya memunggahan. Oan. Nanti ntar pelan-pelan mah kita ngider kali kemana-kemana biar agak budaya Betawi kita keangkat lagi nih. Munggahan. Ya munggahan memang kudu dihidupin. Jadi kalau ibaratnya bulan berwah itu munggahan itu kita berkunjung gitu. Kunjung. Umpamanya ada rezeki segala sirup, beras, segala minyak, sarden, kecap, saus, pasir, bangkai. Ais. Bawa. Nah, jadi kita ambil keberkahannya. Keberkahannya. Alhamdulillah ini kalau udah dikunjungin begini mungkin Iya, jadi kita emang kemarin juga lupa buat teng-tengan, Ongko. Iya. Kita, saya besok main lagi kemarin sih buat teng-tengan segala sirup, beras, minyak, kecap, bangle, pasir, segala behel. Itu namanya main ke rumah orang tua. Nah, Gitu. alhamdulillah. Tapi sehat, Mbak. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Tapi tadi roman-roman ke sono aja. Iya, di pakai Google Maps. Ah. Mungkin di situ pakai Google Maps, Mbak. Gitu. Yang penting udah ketemu saya girang. Alhamdulillah ya udah. Ayo, ngopi. Ayo silakan dah. Ngopi jangan malu-malu. Ayo, Mas. Malu. Ayo. Mana malu? Kopi ya.